Empreza estatál Timor GPP liuhusi nia subsidiáriu Bloku Pualaka Unipessoal LDA liuhusi kontratu ho empreza internasionál BGP husi Xina, finaliza ona prosesu levantamentu dadus sízmiku iha Bloku Pualaka ne'ebé lokaliza iha munisípiu tolu iha Kosta Súl, hanesan Manatuto, Manufahi no Viqueque, daudaun ne'e kontinua tama iha faze analiza dadus hafoin halo esplorasaun ka perfurasaun. Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu, Ubaldino do Carmo da Silva, informa daudaun peskiza remata ona no na'in ba kontratu mak Timor GEP halo ona analiza dadus sízmiku ho durasaun ba fulan 8 hafoin kontinua halo perfurasaun. Pualaka, ita-boot sira akompaña Pualaka, sízmiku remata tiha ona. I na'in ba kontratu maka Timor GEP. I agora Timor GEP iha hela prosesu avaliasaun dadus sízmiku ne'e rasik, ne'e kusta pelumenus 8, 9 meses hanesan ne'e. Depois sira sei mai ho relatóriu ida, aprezenta mai ANP, rezultadu ida-ne'e saida. Rezultadu ida-ne'ebá sei hatudu katak sira konsege identifika fatin atu halo perfurasaun ka lae. Se sira konsege identifika fatin ida-ne'e, sira sei rekomenda ba ANP, ANP sei halo avaliasaun, molok avansa ba halo perfurasaun. Tuir planu kontratu, sira atu halo perfurasaun posu ida, tinan oin, iha área ne'ebá. Bele iha Pualaka, bele iha tun ba kraik iha Natarbora, konforme rezultadu estudu. Ne'ebé ida-ne'e mós avansa di'ak loos. Nia hatutan aprovasaun hotu ona no entrega ona ba Timor GEP iha fulan Novembru, tanba ne'e Timor GEP hatama ona planu atu konfirma distribuisaun petróleu ne'e rasik, liuliu foku ba haree kálkulu ba volume, nune'e bele halo dezenvolvimentu ba perfurasaun. Ita hotu hatene sira, ita avalia hela rezultadu sira ne'ebé iha, deskobertas ne'ebé mak iha, i aprovasaun hotu-hotu ne'ebé mak ANP ne'e, ANP fó hotu ona. Ikus liu iha fulan kotuk. Agora, sira hatama ona sira-nia planu mai, para tinan oin komesa halo perfurasaun atu konfirma. Konfirma distribuisaun petróleu ne'e rasik, ne'ebé mak to'o ikus fali bele fó ba ita biban atu halo kálkulus ba ninia volume. Kuandu ita hatene ninia volume oinsá mak ita hatene, bele halo dezenvolvimentu ka lae. Ne'e ka lae? Ne'ebé bele petróleu ka líkidu, bele mós gás. Ne'ebé agora ne'e opsaun sei nakloke hela. Kuandu ita fura ona mak ita hatene loos ne'ebé oli ka, ne'ebé estudu sei la'o hela. Sízmiku hotu ona, levantamentu dadus hotu ona. Mas rezultadu avaliasaun ba dadus seidauk. Ne'e kusta pelumenus 8, 9 meses. Pelumenus 8, 9 meses. Saida mak ita hatene katak iha área kontratu ne'ebá, iha minerais sai, ne'e ita hatene. Minerais sai iha Pualaka ne'e ita hatene. Mas será que iha laran ne'e sei barak oinsá ne'e, ita tenke halo perfurasaun mak ita hatene. Maibé ho sízmiku ne'e atu hatudu ba ita, iha rai okos ne'ebá, nia iha duni estrutura ne'ebé maka bele akumula minerais barak ka lae. Iha akumula duni minerais ka gás ka lae. Se akumula, entaun ita sei halo perfurasaun. Ita bele, ita haree took se buat hotu la'o di'ak antes fim do ano tinan oin sira halo perfurasaun. Se buat hotu la'o tuir planu, entaun mak ne'e. Sira tenke halo ona, tuir kontratu sira halo perfurasaun antes de fim do ano tinan oin. Entretantu, lansamentu ba projetu sízmiku husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha loron 11 fulan Janeiru tinan 2025 iha Natarbora, munisípiu Manatuto, ne'ebé peskiza sízmiku kobre área Kosta Súl, liuliu kobre munisípiu Covalima, Manufahi no Viqueque.